kahle. Muti lowu wu nga va wu ri na papa na mhani, kumbexana ku ri na papa ntsena kumbe ku ri na mhani ntsena, swa endleka mara mi kuma ku na muti lowu nge le ku rhangeriweni. Aleluya! A healthy family. Swihlawulekisi swa ndyangu lowu hanyeke. Hi swi vonisa ku yini swihlawulekisi swa ndyangu lowu hanyeke? Ni ni nghena mhakeni ni hlayisa na nkarhi wa mina. Ndyangu lowu nga hanya kahle hi wu vona hi rirhandzu. Rirhandzu. Rirhandzu eka papa na mhani ri fanele ri vonakala hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Xikan'we rirhandzu leri ri tlulela ni le ka vana. Loko va ri karhi va ri tindhawini tin'wana, vanhu va navela rirhandzu leri nga na vana va za va lava ku tiva ku vana lava va huma ka mani. Kasi rirhandzu leriya ri vonakile. Ni nge se ya ngopfu emahlweni, ni tlhontlhiwe hi n'wana wa mina lowa wa jaha luya. U ri siku rin'wana wa hleka, se ni ri u hleka yini? Ni tshame na mhana yena. U ri n'wina na mhani ma ni tsakisa. Se ni ri hi ku tsakisa hi yini? U ri mi tshama mi ri swin'we a mi holovi. Ni ku yo a nga swi tivi. Loko mi ya ndhawini hi movha mi famba hi movha wun'we. Loko mo va mi fambe hi timovha timbirhi ma yimelana mi landzelelana. Hanyelo ra n'wina ri le ku ni tsakiseni swinene kumbe xiyisa lexi se xi hi veka khoneni lero hi nga ha endli na mistake la hi ku se hi ta n'wi poyila ka leswi a nge ri ku swi voneni. Rirhandzu leri hi n'wi kombaka rona, mahanyelo ma hina leswi hi nga khomanisa xiswona, sweswiya swo taniya swi vula a hi n'wi byeletelanga hi yena u le ku swi voneni a no n'wi nyika yena swin'wanyana. Se rirhandzu a ri vonakali la ndyangwini. Aleluya! Ri vonaka ni le ka vanhu. Nakambe nchumu wun'wana lowu hi faneleke hi wu tekela enhlokweni ku muti wu va muti lowu hanyeke kahle, discipline hi nga yi tekeli hansi. A hi tshinyeni vana. A va tshinyiwi ene loko swa ha ku endleka mi nga veki swi heta n'hweti hi mhaka ya ku mafulufulu lawa mi ri na wona mo tshinya ma nga ta suka. Swi endleni hi nkarhi wolowo mi n'wi tshinya ku leswi a swi laveki leswi. N'wi tshinyeleni kwalaho as soon as possible. N'wi byeleni a swi zi swi tekana nkarhi. And nakambe loko loyi mi n'wi tshinya hi ndlela leyi na loyi un'wana n'wi tshinyiseni swona. Se mhaka ya ku discipline yi na nkoka ngopfu hi mhaka ya ku va ta hi vangela milandzu vana kwala kaya hi tshama hi ri ku tengeni hi tshama hi hakela hakela na swilo leswi a hi fanele hi nga swi hakeli why vana a va le ku tshinyiweni loko hi va landzela va va endlisa swona va hanyisa swona e-e a va tshinyiwi aleluya hi famba swin'we ri ya hosi a hi tekeleli amen nchumu wun'wanyana hi leswi hi swi vitanaka consistency Laha ku nga na consistency hi laha ku endliwaka nchumu wu endliwa nakambe nakambe, wu phikeleriwa swi nga heli. Hi phikelela yini laha? Hi phikelela nawu lowu hi nga wu veka laha ndyangwini. A wu vekiwi ku laha ndyangwini hi hanya so ivi hi miyela 5 years hi nga vulavuli hi swona. Swi fanele swi tshama swi swi vulavuriwa swi za swi nwelela ni le ka vana ku laha kaya ho va ku ngheniwa hi sikisi. Laha loko yi za yi ku 7 gate ya khiya swi fanele swi aka ni le ka yena a swi tiva se loko ku ri na nawu lowu hi nga wu veka a hi wu endleni hi wu phikelela nakambe nakambe milawu liya hi kota ku yi tiyisisa hi ndlela ya xiyimo xa le henhla leswi swi ta pfuna ka n'wina va mhani mi hanyaka mi ri n'wexe kumbe vo papa lahaya swi ya susa moya wa ku kumbe loko a ku ri na papa N'wana loyi a a nitwi, kumbe loko a ku ri na mhana yena, n'wana loyi a a nitwi. Loko ku ri na nawu, ku hanyiwa hi nawu woluwa, u ta landzelela wona, swi ya olovisela na mina. Aleluya! Nchumu wun'wana, hi vulavula ehetisiseni la, swihlawulekisi swa ndyangu lowu hanyeke kahle. Hi fanele hi tekela nhlokweni ku va example yi na matimba ngopfu. Hina tanihi vatswari hi fanele hi va example ya kahle aka vana va hina. Hi hundzuka example, hi nga veki swilo hi tlhela hi tsandzeka ku swi landzelela, hi tlhela hi tsandzeka ku swi endla. A hi veni example. Loko hi va example, leswin'wana swi to ti endla hi swoxe. Hi ndlela yin'wana, a hi vekeni xitandadi endyangwini lexi na hina hi nga ta kota ku xi landzelela. Hi nga veki xitandadi hi xi hayeka ivi xi hi tsandza hina mara hi langutisela ku lava. va example. Aleluya. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Munhu lowu hanyeke kahle hi wu vonisa ku yini? Vakorinto va vumbirhi chapter 7 verse 8 ku fika aka 10. Mi ta twa hi muapostola Pawulo laya loko a vulavula hi ku titwa nandzu. Se swi vula ku munhu lowu nga hanya kahle no guilt ka munhu wolowo. Ma vona endyangwini loko ho hanya un'wana a sungula ku titwa nandzu mara hi hi hanya swin'we a hanya a nga titwa nandzu hi laha swilo swi onhakaka kona. Se Pawulo u na swi tiva ku papila leri ni nga mi tsalela rona ri ni vavisile a ri ni khomangi kahle na mina ri ni siyile ni ri na guilt ni ku ni titwa nandzu ka leswi nga humelela. Se a ku mara swi kahle loko munhu a titwa nandzu hi swa misava swi n'wi yisa ku loveni mara loko u titwa nandzu swi khumbana swa Xikwembu swi ya endla ku u kota ku hundzuka u vuya evukoneni bya Xikwembu. Se va ri loko ho hanya hi ri na guilty munhu loyi a hanyaka a ri na guilty u hanya a chuhile wa swi vona ku na nsati kwala kaya mara u hanya a chuhile n'wansati loyi. Ni na nuna kwala kaya mara n'wanuna loyi u hanya a chuhile. Mi kona mhani kwalaya kaya mi tshama mi ri n'wexe mi single parent mara mi hanya mi chuhile. Ku titwa nandzu. Aleluya. Se swivangelo swa ku titwa nandzu swi swi vangiwa hi yini? Swi vangiwa hi swilo leswi swa khale swi nga hundza, ti-past experiences. Mi kuma ku na swa khale swi nga humelela le n'wana a lava ku swi suka swilo leswiya. Swi tiveni ku se mi le ndyangwini, swa khale swi hundzile, hi langusa leswintshwa, vutomi byi ya emahlweni. Hi ku mi ta tshama mi ku mi tirha na? Nakambe mi ta hanya endzeni ka ku chava, mi ta tshama mi chuhile. Mi ta swi ku mi chavisiwa hi yini? Hi mhaka ya ku ku na guilty endzeni ka n'wina. Nakambe futhe mi ta sungula ku develop-a miehleketo yo ka yi nga ri kahle. Laha a mi ri kahle, se mi sungula miehleketo yo ka yi nga ri kahle se. Aleluya! Se mbuyelo wa kona wa ku titwa nandzu ku ya endleka yini na? Loko mi ya fika laya mi ya sungula ku va mi shift-a ti-blame ti ya ka vanhu van'wanyana ku loko a ku nga ri ximanimani muti wa mina wu fanele wu fikile la, loko a ku nga ri ximanimani se mi blame vanhu se. Naswona a mi blame ntsena se mi sungula ku ti-judge n'wina hi n'wexe. Loko mi ku mi tijaja n'wina hi n'wexe, mi boheka ku titsan'wa, mi boheka ku va ka ku va mi nga ha tiamukeli, and swi va swi nga sasekanga. Aleluya! Se kwalaho mi ta sungula ku react-a, mi swi vona ku se reaction ya n'wina a ya ha saseki. Nakambe ti-pain, ku ta ta na ti-pain leti a mi fanele mi nga zi mi ya ka dokodela. E-e, swi vangiwe hi mhaka yini? Hi ku titwa nandzu hikuva n'wina mi le ku vavisekeni swinene. Haleluya kereke ya Hosi. Nakambe va ka hina ku titwa nandzu kun'wana hi nga titwa nandzu va ka leswo biha kun'wana hi leswinene. Swa endleka ku mi hanya na munhu kwala mutini mara mi titwa nandzu wa ku swilo leswi a ni endlelaka swona a ni khomisaka swona leswi a ni hlayisisaka xiswona ni titwa nandzu ku a ni fanele ni endla nyana swin'wana mani swa ku n'wi appreciate kwala vuton'wini. Ma yi twa guilty yeleyo ni hanyaka ni ri na yona? I i ku titwa nandzu mara i ku titwa nandzu swa kahle ku why ni nga zami nyana swin'wanyana? He loko ku ri ku na ti-ring why ni nga renew-i nyana ring ni xava yin'wani hi mbala ti-ring leti hi ku swa sweswi a ni nyika xikombiso. Why siku rin'wana kumbe hi birthday ya yena ni nga n'wi zameli nyana swin'wanyani swa ku n'wi tsakisa nyana sweswiya swo taniya mara mi kuma ku swi dya n'wina. Se loko swi fika kwalaho swi mi endla ku mi fika la se mi hundzukaku mi kombela ku rivaleriwa mahlweni ka Xikwembu laha swilo swi nga fambangiki kahle swo lungha swi kota ku tshamiseka. Amen. Munhu lowu nga hanya kahle a ku na ntshikelelo a ku na depression kwalaho. Depression. Amen. Munhu a hanya ka ntshikelelo a ku na ntshikelelo. Hi fanele hi tekela leswi enhlokweni mhaka hina. Hikuva mintshikelelo yin'wana yi tisiwa hi ku va hi va na ti-responsibility to tala, ti-responsibilities to tala. Mi kuma ku hi n'wina mi ri one mi na vutihlamuleri, mi na ndyangu wa n'wina mi ta wu langusa, mara ni le rixakeni va languse n'wina. Loko ku va na swin'wana hi n'wina mi faneleke mi famba mi ya hala na hala, ivi mi swi rhwala. Loko le ku ri na nkosi hi n'wina mi ya rhwala swa n'wina se swa yima ku va mi ri na responsibility yikulukumba swin'wana swi lava ku hungusiwa aleluya swin'wana swi lava ku endliwa yini swi lava ku hungusiwa kun'wanyana hi vilerisiwa hi leswi hi nga xiswona ku vanhu va ta ni langutisa kwini se hi vilela hi mafurha lawa hi fambaka hi makona mi kuma ku mi vilela ku kuma mafurha ma 1000 and 1000 ni hafu 1000 yeleyo a mi fanele ku xava mafurha yo tola i 1000 leyi faneleke ku xava mugayo na xixevo na swin'wana na swin'wana se swi vula ku mi sungula ku ti tshikelela n'wina hi n'wexe. Ma swi twisisa? E se swin'wana loko swo va leswi a hi swi fikelela a ku endliwi leswi munhu a fikelelaka swona. Aleluya. Xivundla naswona xi nga n'wi tshikelela. Amen. Lwanani hi matimba ku nga vi munhu loyi a nga na xivundla. Kumekani la ku nga na vanhu van'wana. Kumekani hlengeletanini. Mi nga hanyi mi tibyela mi ku a ni na ni huwela ni famba ni ri nexe hi ku xivundla xi ta mi tshikelela ngopfu. Aleluya. Mi kuma se mi hela na matimba se matimba ka ha ri hava. Amen. Se kun'wanyana mi kuma ku mi vilerisiwa hi ku ni ta yisa ku yini emahlweni. Swa mi tshikelela swi sweswo. Amen. Xikwembu i tolo, namuntlha na mundzuku. Amen. Xikwembu i tolo na namuntlha na mundzuku. I Xikwembu xa tolo, i Xikwembu xa namuntlha, i Xikwembu xa mundzuku. Ene rito ra Xikwembu ri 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 siku rin'wana na rin'wana ri tikarhatela swa rona. Mahlomulo ma siku rin'wana na rin'wana ma ringene siku rero. Se mi fanele mi swi khoma sweswo. Masiku a ma fani. Ma mi kuma ku mi tshikeleriwa hi ku ni ya yisa ku yini emahlweni. Aleluya. Kun'wana hi tshikeleriwa hi mintirho leyi hi le ka yona. Van'wana va hina va hi le ntirhweni, hi tirhela mindyangu ya hina, mara ntirho lowu a wu le ku tsakiseni a swi fanile. A wu ni tsakisi mo ya hi ku loko no yima vana va ta fa hi ndlala. Loko no yima swin'wana swi ta yima. Mara n'we ntirho lowu a wu le ku laveni kona. Moya se naswo swa tshikelela. Ntirho wa tshikelela munhu. Ku na lava vo loko no kuma xitirho a ni nga tirhi. Mara wun'wana ntirho wo va ni le ka wona wu le ku n'wi tshikeleleni. U lava ndlela ya ku ni nga huma njhani ka ntirho lowu. Swa tshikelela na swona sweswo. Aleluya. Kun'wana hi chava ku reject-iwa hi vanhu. Hi lava ku khomba ku va nga ta hi tshika ivi hi kuma hi joyine na vanhu lava hi fanele hi nga va joyinanga. Aleluya. Swilo swa kona swi hi talela hala na hala. Ni le ku samarayiseni hosi, mi nga chavi, ni le ku lweni hi matimba swinene. Aleluya! Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Aleluya! Hosi a yi hi endli hi tintswalo. A hi kumeni laha. A hi hlayeni verse leyiwani. Vakorinto vo sungula chapter 7 verse 1 to verse number 5. Swi nge vi kahle loko no huma ni nga yi khumbani mhaka leyi. Aleluya! A ka kuma swin'wana na tshama sweswi. Vakorinto vo sungula chapter 7 verse 1 to 5. Hi ya hlaya ka Vakorinto vo sungula chapter 7 hi hlaya 1 to ku fika ka 5. Nhlokomhaka ta vukati. Loko ti ri timhaka leti mi nga ndzi tsalela tona, ndzi nga ku, Swi lulamile loko wanuna a nga tivani ni wansati. Kambe hikokwalaho ka leswi vuoswi byi nga tala, wanuna un'wana na un'wana a ve ni nsati loyi a nga wa yena, ni wansati un'wana ni un'wana a ve ni nuna loyi a nga wa yena. Nuna a nyike nsati leswi nga swa mfanelo ya yena, swi va tano na yena nsati eka nuna wa yena. Nsati a nga na matimba ehenhla ka miri wa yena, kambe matimba ma na nuna. Swi tano na yena nuna, a nga na matimba ehenhla ka miri wa yena, matimba ma ni nsati. Mi nga tshuki mi alelana, ehandle ka loko kumbexana mi nga alelana nkarhinyana ku ri hi ku twanana, loko mi lava ku tinyiketa eku khongeleni, kutani endzhaku mi tlhela mi vuyelelana. Sathana a nga tshuki a mi ringa hikokwalaho ka ku tsandzeka ka n'wina ku tikhoma. Amen. Hambi mo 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 yima kwalano. Kereke ya Hosi, swa endleka hi tibyela hi tshama hi ri holy swin'wana hi chava ku swi vula mara swilo swi hi onhela. Aleluya. Se ta muapostola Pawulo u le ku vulavuleni hi vanhu vambirhi. Swa endleka vanhu vambirhi va ka va tshama swin'we endyangwini mara a rhumini swi nga ri ku fambeni. Byela va le kusuhi na munhu a va wa mufundhisi va ha ponisiwile ka ha ri mufundhisi. Mi kuma ku a rhumini a ku fambi nchumu. Ma swi twisisa hi tluriwa hi xidakwa lava vo nwa byalwa lava mindyangu ya vona yi famba kahle ngopfu. Mara hina ha ku haleluya haleluya hi rivala ku fambisa swilo erhumini. Ma swi twisisa? Se muapostola Pawulo u hlamusela ku a ku fanelangi ku va ku alelaniwa. Lowa wansati miri wa yena a nga ha wu lawuli, wu lawuriwa hi nuna wa yena. Na lowa wanuna miri wa yena a nga ha wu lawuli, wu lawuriwa hi nsati wa yena. Mara heyi, a hi ndlala, a hi ndlala loko swi swilo swi le ku tikeni. Swi le ku tikeni swilo. A ku nyawuli nchumu. Kona va mhani va lava nga na age ya vo 50 halahaya, 49, 48, ku tlhe ku rhwariwa na switulwana swi ta kwalahaya, swi ta swi ta disturb halahaya. Va byele vanhu tekani swin'wana swi tlhelela le kaya. A swi tlheli switukulwana. Vanhu va matele hi onheni le laha phela vukati a hi timhaka ta le rhumini e ta nghenelela rhumini ta nghenelela ku vukati byi kota ku va kahle ndzi ku ta laha vukati a hi swona loko wa hemba naswona swa nghenelela a hi zameni hi matimba swilo swi kota ku tshamiseka aleluya swi na nkoka. Mhaka ya le rhumini yi odeniwile hi Xikwembu. Mi le ku ni tweni ku ni vulavula hi yini, mutsari ni vanhu vakulukumba. Swi odeniwile hi Xikwembu. Hi swi endlela kwihi mufundhisi? Hi swi endla kun'wana na kun'wana ntsena ndhawu ya kona yi ri safe, yi hlayisekile. Ene a swi endleriwi ka public. Hi mhaka ya se ku huwa hi xilo lexi nga ordeniwa hi Xikwembu. Aleluya! Na ku hina a hi hanyi ku fana na ti-prostitute kumbe na ku xavisa mimiri. Hina hi na order, swilo swa hina swi fanele swi famba kahle. Aleluya! Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa, a hi swi tekeli enhlokweni ku swi ordeniwile hi Xikwembu. Aleluya! Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Hi swi endla hi nkarhi muni mfundhisi? Nkarhi wun'wana na wun'wana. Kwala swi nga ku swi fanele swi endliwa. A nga ha yimeli munhu. Eyi, a ku le ku yimeleni ka munhu. Aleluya. Lwanani hi matimba ku homu ya n'wina, vana a va humi. Ma vo n'wana a za a fikisa Ngwendeze ma hatlela na yena kwalaya rin'wini. I yini mi le ku swi endleni? A swi laveki. Ma ma swi twisisa? Xi pfa xi pfuxa nhloko mi endla hikwalaho. Ah, mi ni hlekelelisa. Humesani vana va va na homu ya vona. Aleluya. A va humi. Vukati byi tiyisiwa byi ya mahlweni ya. Va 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 ba mavoko ku la ve le ku hi tirheleni mufundhisi. Hi ta tshama hi hi chava ku swi vula ivi hi tshama hi tenga na swilo leswi a hi fanele hi nga swi tengi. Aleluya. Genesa 24 hi nge hlaya verse 67. Mi ta twa hi ta Isaka na Ribeka laya. Loko Isaka a teka Ribeka, yi ri a nghena na yena akamareni. Loko a nghena na yena rhumini, yi ri loko va huma, Isaka a huma a chavelelekile na le ka rifu ra mana wa yena. U chaveleriwa hi mani? Hi Ribeka. Va langutise kwalaho, ngoma va chavelelana. Ta va chavelelana loko endyangwini mfundhisi wo fa hi ku chumayela kwala kerekeni vanhu va le ku chavelelaneni. Yi ri Isaka a huma a chavelelekile. A chaveleleka ni le ka rifu ra mhana yena. A rivala na ku ri na nkosi mutini. Xi nghenile Ribeka. Xi chavelela. Ah, ya, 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 ya. Mhaka leswi mi dyondzisaka swona hi endlela ku mi tshama mi khoma nhonga mi va xikeguxana xikalabyana ma ha ri swin'we ku ta hava problem mara yini lexi endlaka van'wana va za va tsutsuma va ya le handle a ku le ku chavelelaniweni kahle la kaya a ku chavelelaniwi kahle Va chavelelaniwa swilo hinkwaswo swo va ku famba kahle aleluya hosi a yi pfuni hi katekisa pawulo a ku mi nga alela ha swi tiyisisa na sweswo ku ya mahlweni aleluya hosi a yi pfuni yi hi katekisa hi vito ra yesu hetani mfundhisi maxaka ma ha ri na twanani van'wana hi nga va hi ri na swivutiso swa mfundhisi Xana danger ya ku va ni ya endla swa vukati ehandle ni nga swi endli na nsati wa mina kumbe na nuna wa mina ni ri kerekeni kumbe ni ri karhi ni hanya yi le kwihi danger yeleyo? I swivutiso leswi nge le vanhwini, a hi swona? Danger ya kona hi yihi? Ni Mukreste, ni le ndlwini ya Hosi. Mara ni pfa ni huma ni ya le handle le ni dya ni fika ni tlhela ni sula milomu ni endle nga ku endlanga nchumu. Se deke ya kona yi le kwihi? Twana deke ya kona ku yi le kwihi hikwalaho ka sweswo. Swi ya sivela swikhongelo swa n'wina na vumbhoni bya n'wina loko mi sungula ku vula vumbhoni hi swa Xikwembu vanhu va nge mi twi. Swi siva swikhongelo, swi siva na vumbhoni bya n'wina. Nakambe swa nyumisa. Swi ya nyumisa n'wina. Swi ta mi nyumisa naswona swi ya nyumisa na ndyangu wa ka n'wina. Va ku, Phela wa ka ximanimani munhu luya, ve ri hi ye nkosi ya ka mulimisi la tikweni. Swi nyumisa na ndyangu wa ka n'wina. Ndyangu wa ka n'wina lowu mi humaka ka wona, a ni se vulavula hi muti wa n'wina, wu ya ku ku chikeni ka vheli va nga ha wu hloniphi. Nakambe kereke ya n'wina na yona ya chicha. Swi chicha na kereke ya n'wina, swi chicha na mufundhisi loyi a mi rhangelaka. Va ku hi swona a dyondzisaka swona vanhu kwele kerekeni swi sweswiyana swa ku famba munhu a kha a tshova mindyangu ya vanhu. Ma swi twisisa? Swi chicha na kereke. Nakambe ku hava loyi a nga ta tlhela a mi tshemba futhi. A va ha mi tshembi. A va ha n'wi tshembi. Na vavanuna va le tikweni loko mi xeweta vavasati va vona, a va ha n'wi tshembi. Ve ri, Heyi, xewetana mi hatla mi hundza. Ha n'wi tiva muyisa loyi a nga kahle, u dangerous ngopfu. A va ha n'wi tshembi. Na loko mi foyinela munhu va ku, mi foyinela na mani? Xana heyi, mi lava swi mi foyinela na yena munhu loyi. I ku se vanhu va le tikweni a va ha n'wi tshembi. Nakambe swi destroy-a image ya n'wina. Amen. Mi nge he langutiseki kahle ni le vanhwini na laha mi fambaka kona. Swa mi destroy-a n'wina hi n'wexe. Naswona swi hlasela na xivumbeko xa kereke, kereke as a whole. Ni vulavula na, na Vakreste lava va nge le kerekeni, na vona swa va khumba, mara swi endliwi hi n'wina hi n'wexe. Mara swi thyakisa na lava mi khongelaka na vona. A swi thyakisi vona ntsena, swi thyakisa na Vakreste va lava nghenaka ka tikereke tin'wana ntsena va ri Vakreste ve ri leswa vazalwana leswi a swi tshembekanga. Ma swi tiva ku leswi se swi famba ngopfu, swa onha se. Nakambe hi vulavula hi munhu wo huma a ya le handle va rhanga na nsati na nuna kwala kaya. Aleluya! Swi onha na na xinakulobye xa n'wina na Xikwembu. A ka ha ri na ku hlangana kahle ka n'wina na Xikwembu. Xinakulobye xa n'wina na Xikwembu xa onhaka se. Haleluya! Hi ku rito ra Xikwembu ri ri, Be holy, because I am holy. Kwetsimani, hikuva na mina ni kwetsimile. Se munhu la lavaka ku landzela Xikwembu a tikwetsimisa, a tibasisa na yena. Aleluya! Se a hi swi tiveni ku swilo leswi swi ya ku onheleni la vo tala. Xin'wana, swi ya endla ku na vana va n'wina va nga hlonipheki. Ene va hanya ku vava, kun'wana va chingheriwa hi swona, u kuma ku se swa va tshikelela. Ma swi vona swi onha ku fika kwihi? Tshama kwala, Rito ra Xikwembu ri ri, Tiphine hi xihlovo xa wena xexi nga kwala kaya, naswona mati ma kona u nga pfumeli ku ma khulukela ka vamakhelwana. A ma vi ma wehe ntsena kwala kaya. A mi ta nghena hi vuenti no vanhu va kaya. Amen. Xivutiso xin'wana ni nge se ya ka xo hetelela. Vanhu va vutisa ku, Xana okay, ni swimming part ni ni hanya ni ri nexe? Aleluya. Se ni hanyisa ku yini kumbe ni yisa ku yini emahlweni loko ni luzekeriwe hi partnara ya mina? A hi langutiseni Vakorinto vo sungula 7 verse 39. A ni nge tlhokovetseli ngopfu la. Yi ri, Mina se na xaxa mfundhisi wa khale. Eh, na xaxa. Mi kumi hi hlayeni yona. Vakorinto vo sungula chapter 7 hi hlaya verse 39. Eh. Wansati u bohiwile eka nuna wa yena loko nuna a ha hanya. Kambe loko nuna wa yena a fa, u tshunxekile, a nga ha tekiwa hi loyi a lavaka ku tekiwa hi yena, ntsena a swi fambe hilaha Hosi yi swi rhandzaka hakona. Yi ti hlamuserile. Mi swi twile? Se ku na leswiya swa ku loko munhu a famberiwile, hi n'wi langusa hi ndlela leyo ya ku a nga ha bubunyuki nakambe. U mani wena u nga le ku nga bubunyuka ku Bibele yi bubunyuki? Munhu la n'wi pfalela ndzeni ka cage. Se swi tani na le ka hala wa xinuna loko a fambe ku hi nsati loko a ha ri na matimba ya ku teka Bibele ya pfumela ku a teka futhi. Na hala ka xisati loko a ha ri na matimba ya ku tekiwa ya pfumela naswona a swi aleriwi. Mara ntsena ku fanele munhu a lwa hi matimba ku maintaina vukreste bya yena. You must strive to maintain your Christianity. Hi ku loko xiyimo xi te tano phela, un'wana na un'wana wa titshuneta lava ku zamazama. Maintaina vukreste bya wena ku value leyi u nga na yona hambi nuna a fambile yi nga suki. Value leyi u nga na yona hambi nsati a fambile yi nga suki. Maintaina xitandadi xa wena xa vukreste bya wena. Aleluya. Naswona u nga teka un'wana na un'wana loyi u lavaka yena kumbe ku tekiwa hi un'wana na un'wana loyi u lavaka yena. Mara hi hlohletela ku munhu wa kona a ve a ri munhu wa le kerekeni. U nga fambi u lava munhu wan'wana na van'wana hi mhaka ya ku va ta ku ba va ku hlokola na matihlo le handle le. A va tsetseleli vayisa laya. Mara loko wo kuma munhu loyi a nga na mapfalo ya swa Xikwembu at least u ta hlayiseka nyana. Aleluya. Va ka hina munhu loyi a nga siniki u fanele a titshemba aka Xikwembu ka vumundzuku bya yena. Nakona loko mi ri n'wexe a kaya swi tiveni ku a no va nexe ku na n'wanuna la ku nga Yesu. U ta mi pfuna ku langutisana na vana lava. Mi nga vheli mi tibyela ku mi n'wexe, e ku na Yesu laya. Swi ta mi pfuna. Xivutiso xo hetelela lexi nge vanhwini hi lexi vanhu va vutisaka xona. Okay, a hi single ni one ni yisa ku yini emahlweni? A na ha lavi ku tekiwa, a na ha lavi ku teka, mara na tshwa. Se ni yisa ku yini mahlweni? A hi hlayeni vhese yo hetelela kwala ka Vakorinto 7 verse 8 to 9. Yo hetelela yi hlayeni. Vakorinto vo sungula 7 verse 8 to 9. Ndzi mi byela lava nga si tekaka kumbe ku tekiwa, ni tinoni, leswaku swi nga va swi sasekile eka vona loko va titshamela ntsena kukotisa mina. Verse 9. Kambe loko va tsandzeka ku tikhoma, a va teke kumbe ku tekiwa, hikuva swa antswa ku teka kumbe ku tekiwa ku tlula ku hisiwa hi ku navela. Mi yi twi Bibele leyi kongomisa kwihi? Se a Bibeleni ku hava leswiya swa ku munhu u ta ku mi a na ha lavi ku teka, a na ha lavi ku tekiwa, mara ni le ku tshweni hi ku navela ni hanyisa ku yini. Ku hava homu yeleyo, a yi nyiki homu yeleyo Bibele. Yi ri teka kumbe u tshamisa sweswo. I swilo swimbirhi. Swi nga ha antswa ku teka kumbe u tshamisa sweswo ku tlula ku va munhu a hisiwa hi ku navela. Se munhu a nga vitani tingana ku ha mi se lava ku hanya muhulahula tijamuhani ho sweswo munhu se ku va a ri ku weni a vukresteni bya yena. Aleluya! Lifestyle yeleyo Xikwembu a xi nyiki na rhumu nakambe hi nga ze yi bambelela. Yi kombisa ku teka kumbe u tekiwa. Aleluya! Wanuna un'wana na un'wana kumbe wansati un'wana na un'wanyana u na matimba, loyi a nga lahlekeriwa kumbe hi murhandziwa wa yena, u na matimba ya ku va a teka kumbe ku tekiwa, kumbexani a tshamisa sweswo. A mi kumanga swin'wanyana? Se loko hi lava ku famba kahle, a hi fambeni la Bibeleni. Hi twa ku Bibele yi ri yini, hi tshika ku tekateka leswiya swa lahaya swa misava. Loko ho famba hi Bibele, swilo swa hina swi ta famba kahle. Swilo leswi ni nga mi hlayela laha, swi loko mo swi landzelela swi endla ku muti wu va muti lowu hanyeke kahle. MC.